17 minut pozostało do 10. To poranek z Radiem Fest. Poniedziałek o tej porze to standardowo oczywiście łączenie z naszymi zachodnimi sąsiadami, a dokładnie Frela Blue razem z nami. Witamy Cię bardzo serdecznie. Dzień dobry. Dzień dobry, witam was. Cześć. Dzień dobry. Jak zdróweczko zaraz rana? Ja słoneczko, zdróweczko, wszystko pasuje i no zimno pieronowo. No bo jak jest zima, to musi być zimno, Frela. Nawet i w Niemcach. Przykro mi. Ja, masz rację. A powiedz nam, jak to wygląda, jeśli chodzi o Andrzejki w Niemczech? Czy jakoś się tam specjalnie obchodzi Andrzejki, czy to taki zwykły dzień jak co dzień? Niemcy za bardzo Andrzejków nie obchodzą. Bo oni, przepraszam, że oni powinni obchodzić, bo Marcin nie zna zagadnienia, oni powiedzieli nie Andrzejki, no Andreaski. Andreaski, no tak. Andreaski, ja. Znaczy tak jak kiedyś było w Polsce, że były balangi i się robiło różne wróżby i się ciepało leciami, tak tutaj nie ma i nie było z tego co wiem. Może w innych regionach, ale oczywiście Polonia tutaj zawsze, jak był oczywiście taki czas, że nie było pandemii, to zawsze były imprezy i w Andrzejki zawsze jakaś śpiewała ja. A, czyli jednak powiedzmy Polacy mieszkający w Niemczech gdzieś tam tradycję cały czas utrzymywali. A jak najbardziej, oczywiście, jak najbardziej, tak. No, wiemy, że masz przygotowany jakiś taki wierszyk też Andrzejkowy dla nas. No bo wiecie, ja właściwie nie lubiała nigdy się tym woskiem tak za bardzo babrać, ale ja mam taką ulubione wróżby 5000 lat stare, co jeszcze tam 500 lat przed naszą erą, to Konfucjusz do nich komentarze piszą, takie bardzo filozoficzne wróżby. Nie wiem, czy żeście już słyszeli o księdze przemian i dżing. Oj, nie, bo ja dopiero żyję 67 lat, a skąd nie wiedzieć, co tam było 5000 lat temu. Ola, no. No ja, no wiesz, no ja jest staroheksa, ja tam już była 5000 lat temu na ziemi, bez już pamiętam. Może heksa, ale nie staro, dobra. Nie, kurde, zajrzek za Marcin, no, nie, przepraszam, ani heksa, ani staro. A to jeszcze nic. Wiesz, tyś jest taki szarmancki jak mój hop. Ja wczoraj że się zaś pogidała dekolt, nie, i go patrz, wyglądam jak świnia, a on ja jeszcze do tego, że się tak ufifrała. No. Dobra, nie przerywam. To wracamy do wiersza teraz jeszcze, tak. Dobra. I dżing. W tajemnicy przypadku między czasem a czynem chwila prawdy, w dodatku w samej sobie przyczyną. W komentarz przenika mądrość lat tysięcy, która z Konfucjusza wynikła intencji. Styka się z wszechświatem, pokorne jak zwierzę, lotos święty kwiat mój i jak mogę wierzę. Ile słów rozumiem, co mogę pojmuję i uczę się. Uczę, transcendentuję. No proszę. Trans co? Transcendentuję, przenikam. Aha, tak. O, prawdy wszechświata, wróżby, w orakle. No ciekawy bardzo. Ale fajny ona jeszcze wiersz. nie skończyła, czekaj, bo idzie dalej. Nie, to już się A to już skończyło. koniec. Nie, bo bo tak naprawdę, wiecie, jest taka heksa, co ja się bardziej interesuję filozofią niż wróżbami, ale to jest taka fajna mieszanka właśnie, to są te filozoficzne teksty. No oprócz tego można się z tego na Andrzejki na przykład coś powróżyć. O. No tak, to rzeczywiście. Bardzo, bardzo dziękujemy. Frela Blue była razem z nami. Oczywiście już za chwilę także Frela Blue usłyszymy. Z płyty Klara piosenka pojawi się Klachy, więc to już za momencik u nas. A widzisz, tak. ty jest piękne wiersze, od pięknych wierszy, a ja mnie się wydaje, że jest od widzów i ja na koniec wam powiem widz. Proszę. Nowych, co słyszał wczoraj w telewizji, ale możeście go nie widzieli, kabaret starszych panów. Jokejowi mieli tam nie konie i jokejowi uciekł ze stadniny jeden koń, żona go do ty, uciekł tamten, no jakby się, gniady. A wróci, nie wróci. Zawsze pożar się trowy i wrócił, to dzisiaj wróci. A żona go do mu dzisiaj nie wróci. A skąd wiesz? Bo on uciekł do Niemiec. No i z tego powodu by miał nie wrócić. Ja, bo to jest Arab. Dziękujemy ci bardzo. Dziękuję. Cześć, na razie. Trzymajcie się, byście zdrowe. Tak jest wzajemnie. Pozdrawiamy. Pa, pa. Do usłyszenia. Siedzimy przy oknie, to żadno nie zmoknie. Widzimy stąd cały nasz plac. Co łona oblyką i z kim się spotyką. W to
czas. Wejrzy się Hanna, to tak z rana do Perlikowej się skradą. Wyślij ty synka za winkel pokrzynka, niech ta lafirynda pierońska i nowy bado. Uszczobiemy ta pora kartofli, wypierymy te wszystkie czarne łachy. I zanim stary przyjdzie na złot z gruby i dymy ze sąsiadką na klachy. Uszczobiemy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie czarne łachy. I zanim stary przyjdzie na złot z gruby i dymy ze sąsiadką na klachy. Robota, polej żubrówką albo wiśniówką, oblejemy ta naszą całą hołota. Jak przyjdzie stary, to gitko zagary i udowomy niewiasty. Wnet on się lygnie, szląg się zygnie, a my idziemy na klachy do miasta. Łoszczobiemy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie czarne łachy. I zanim stary przyjdzie na złot z gruby i dymy ze sąsiadką na klachy. Łoszczobiemy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie czarne łachy. I zanim stary przyjdzie na złot z gruby i dymy ze sąsiadką na klachy. Łoszczobiemy